griffé par le minet. Mais on s'est écrié, cet enfant vous connaît. Elle sait à quel point vous êtes faible et lâche. Elle vous voit toujours rire quand on se fâche. Pas de gouvernement possible. Le pouvoir se détend, plus de règles. L'enfant n'a plus rien qui l'arrête, vous démolissez tout. Et j'ai baissé la tête. Et j'ai dit, je n'ai rien à répondre à cela, j'ai tort. Oui, c'est avec ces indulgences-là qu'on a toujours conduit les peuples à leur perte. Qu'on me mette au pain sec. Vous le méritez, certes. On vous y mettra. Jeanne, alors, dans son coin noir, m'a dit tout bas, levant ses yeux si beaux à voir, pleins de l'autorité des douces créatures. Eh bien, moi, je t'irai porter des confitures. Elle est toute petite, une duègne la garde. Elle tient à la main une rose et regarde. Quoi, que regarde-t-elle? Elle ne sait pas. L'eau, un bassin qu'assombrit le pain et le bouleau. Ce qu'elle a devant elle, un cygne aux ailes blanches, le bercement des flots sous la chanson des branches, et le profond jardin rayonnant et fleuri. Tout ce bel ange a l'air dans la neige pétrie. La rose épanouie et toute grande ouverte, sortant du frais bouton comme d'une urne verte, charge la petitesse exquise de sa main. Quand l'enfant, allongeant ses lèvres de carmin, fronce en la respirant sa riante narine, la magnifique fleur, royale et purpurine, cache plus qu'à demi ce visage charmant. Si bien que l'œil hésite, et qu'on ne sait comment distinguer de la fleur ce bel enfant qui joue, et si l'on voit la rose ou si l'on voit la joue. Viens! Une flûte invisible soupire dans les vergers. La chanson la plus paisible est la chanson des bergers. Le vent ride sous l'ieuse le sombre miroir des eaux. La chanson la plus joyeuse est la chanson des oiseaux. Que nul soin ne te tourmente. Aimons-nous, aimons toujours. La chanson la plus charmante est la chanson des amours. Lorsqu'avec ses enfants vêtus de peau de bête, échevelés, livides au milieu des tempêtes, Caïn se fut enfui de devant Jéhovah. Comme le soir tombait, l'homme sombre arriva au bas d'une montagne en une grande plaine. Sa femme fatiguée et ses filles sordes d'haleine lui dirent « Couchons-nous sur la terre et dormons. » Caïn, ne dormant pas, songeait au pied des monts. Ayant levé la tête, au fond des cieux funèbres, il vit un œil, tout grand ouvert dans les ténèbres, et qui le regardait dans l'ombre fixement. « Je suis trop près, dit-il avec un tremblement. » Il réveilla ses fils dormants, sa femme lasse, et se remit à fuir, sinistre dans l'espace. Il marcha 30 jours, il marcha 30 nuits, il allait muet, pâle et frémissant au bruit, furtif, sans regarder derrière lui, sans trêve, sans repos, sans sommeil. Il atteignit la grève des mers dans le pays qui fut depuis Assur. Arrêtons-nous, dit-il, car cet asile est sûr, restons-y. Nous avons du monde atteint les bornes, et comme il s'asseyait, il vit dans les cieux mornes l'œil à la même place au fond de l'horizon.
devant la blanche ferme où parfois... Pour continuer à écouter ce livre audio gratuitement, cliquez sur le lien dans la description et vous pourrez l'écouter en entier sans frais grâce à l'essai de 30 jours d'Audible.